Alo. Vozim skate 15 godina. Počeli smo tamo negdje 87. Ne mogu govoriti u množini, ja znam da ja jesam. Prijatelj iz Kanade mi je ostavio dasku 7 slojeva, dakle nisam odmah trebao voziti Tajvanca, nego sam odmah imao dasku 7 slojeva. Pošto mi živimo u Hrvatskoj, mi smo uvijek imali problema sa opremom, pa smo onda putovali u Gracu, Trst, ne znam di sve još. Počeo sam se voziti sa ovima iz Skate Force-a, to su bile kad dvije glavne struje što se tiče skate-a u Splitu, Skate Force i Skate Team, bili su još tu neki, ali recimo te dvije grupe su bile najjače. Oni su bili za sebe takozvani Skate Team. Mi kao Skate Team smo se našli početkom 90-ih godina. Radili smo tada trikove koji su bili u trešinu. Tada smo vozili na općini, na Dalmi, na HNK, na Wall Ride-u poznatome, na RTV centru. Sami smo sagradili rampu na Zvončacu. U početcima skate-a, Skate Team se okupljao kraj Koteksa. Ja sam došao tamo, još nisam imao profesionalni skate i došao sam tamo i ništa, bili su tamo svi skate tima, Pike, Jagor, oni su bili već, to je meni bilo sve super. I ništa sija sam, oni su gledali nekakav magazin su imali, meni je to bilo, imaju skate magazin, ali to postoji. Do magazina i videa smo dolazili raznoraznim putovima, a to bi po običaju bilo kad bi nečiji otac kupio u nekoj drugoj državi, znači u malo boljem skate shopu, tome nekome od naših prijatelja, skate i patike i to, onda bi usput donio taj materijal, dakle magazine, tu i tamo koji video, i mi bi uz taj bi video bio nešto kao svetinja, taj bi video pregledali sve dok se kazeta ne bi totalno izlizala. Počeo grind, takmičenje u Vertu, ne znam, onda to je bio prvi video kad se to dobija, to mi je bilo, ne znam, to mi je bila Biblija, to sam gledao milijardu puta. Onda smo živjeli za skate totalno dušom i tijelom, dakle kad ne bi bilo škole, ljetni period, na skateu smo bili od 10 ujutro do 10 navečer. 90. godina je bila stvarno dosta ljudi u Splitu vozilo i kako je počeo rat,
to se sve raspalo i stvarno niko nije ostao. Stvarno nas je ostalo malo i ne znam, tamo 92. 93. smo, bilo nas je dvoje ili troje, ne znam, ja sam se, u biti neko vrijeme sam se sam vozio, ja skoro godinu dana. Pravi skater zna da je pravi skater, samo on zna. Masu njih vozi skate zato što vozi njegov prijatelj, zato što on ima široke gaće i zato što neki govnar, Eminem ili kreten iz Limp Bizkita ima široke gaće i to je sad bazuta nosi. Današnji skateboarding je izmišljen. Danas se vozi new school i old school. I to se tu sve super miksa i to je dobro radi nas starijih, zato što mi stariji sada parimo da i nešto znamo. Zato što znamo old school. Ali svaka čast mlađima, pravim skaterima želim istaknuti Jakova i njegov skate team koji se zove Beduini. Dobri su i stvarno voze dobro, samo još što nije, ali vraćamo za 10 godina imati nekoga mladoga za kojega ćemo moći navijati na olimpijadi. Dasku pod noge i guraj se frajeru, to je jedino što ti je preostalo. Počeli smo, nemam pojma zašto. Bilo nas je dosta. Odjednom nikli iz svih dijelova grada došli na jedan place. Upoznali se dečki. Kažu fini je. I tako razvilo se lagano. Ekskurzija. Da, preseli se u grad lagano. I onda, ajmo, gradska ekipa, skejtanje. I onda došao Jagor. Onda Jagor namjeristo pulu. Samo za te... Zamastio prste ovdje kao, ti ćeš to, ti to. Scena se kao raširila, uletila neka Nataša kao ona, sad ćemo da napravimo happening i ono. I onda kao neko sponzorstvo, neki ovo ono. Ja sam rekao, treba mi neka daska odskočna za Ameriku. No nisam dobio vizu. Što nije mogao to javiti sve? Pa ne, odjeba me, kaže da sam bio predebel za to dobro. Čujemo se mi stalno, pričamo, stalno mu šaljem poruke, ono. Da mi pošalje nešto besplatno, ali neće. Pa mi pošalje vrećice, recimo, besplatno. '99, a tu je počeo kao prekid, znaš. Vojska, ovo, ono. Ovi su još lagano skejtali i ostali. I onda je puklo. I onda šta je bilo u pičku materiju? Da, jedan ovako krenuo u vojsku, drugi treći u vojsku, peti u vojsku. Naravno, zahvati nas rat. Pozorstvo se smanjilo. Spomenuli smo kao 50, jebi ga kanda 40, nema se 30, slabo se voziš 20, nigdje se ne čuješ, nemate. Mi smo si zabrijali motore i aute. I to ti je došla smjena generacije, sad ti klinci ubijaju i to ti je to, sad se to kreće lagano. Prvi kontest, drugi kontest, podjela nagrada. Stranci tipa preko bare stranci, tako. I to, ti je ova Evropa, pa mi smo u Evropi, što nismo. A, B, C, H, C, 4, 4, Sa, E, C, 4, D, E, C, A, B, C, C, 4, 4, Sa, E, C, 4, Still killing them, still ill, filling them with penicillin and Benadryl, drilling the feeling, spilling my feelings, willing my ties are peeling through your building. Built-in defense mechanism, the pivot and dodge amid a montage of moose heads at a lodge. Watching your squad give hand jobs to the mob, spitting in globs, flipping a wad of large knots, twisted in knobs. It's analog in a long line through the smog and the grime and the crimes and the piss and the bile. My style spits wild like drunken sailors, impale the failures to the railing with a nail gun, get a pail of the mop for the vomit. I don't take aim subliminally, I name names, contain flames, I'm vain. Pardon me, man, my manner is managed. Show the mic of my menace. I'm Michael Myers applying the latex with a spatula. Step into character, splatter your dome over the wall scroll. APC in lowercase, show my face in your videos.
I don't fumble or waste. I spit quick, kick you in the face, collapse you with a vial in a back brace, put you in an attaché case. M. Saeed, I stumble over snakes, make the jungle rumble, shake to the base, crack your base from the 8.8. Hate can't see. I stay over your camp like a street lamp beat. On slant out the amp, make your room all plants sick. While you in Svi koji skejtate, nađite si ovako mirno, divno mjesto. Uz mirnu vodu. Jebote, kolike ribe. Daj, gledaj ovo. Di? Jebote. To je Samir. Evo kak je on prije se oblačio. Ima tu trenerku, trenerka je čista ona češka trenerka. Evo ima Hawaii surf, znači povezano je ono Hawaii, ono. Hawaii i Slavonija, to je ista stvar. Samir uvijek ima patike, jedna je Starka, jedna je Converse. Vjerojatno misle da je frajer s time, ali kad nisu, nije malo bio frajer s time. Leto sam počeo sam od sebe i prije trashinga. Imao sam rolu jednu na nozi i odgorivo se s drugom nogom. Znači to je već koliko, nekih 16-17 godina dan danas. Jednom sam ja išao u jedan cirkus koji je bio na Svilane, tamo negdje pored Cijenjaka gdje živi dotični Samir Kurtežić. Počinje priča o Samiru, Franđare pane. Kad naišao jedan dečko, imao je Italijanku. On je vidio mene da mi imamo skejt u ruci, nismo se znali ništa. Vidiš lik da je ispadne frajer. Zaleti se pred nama. Uhvati skejt u ruku i od bankinu se obaci. Da! Njegova vožnja je ultra bionična. svemirski. Ma Jordan čovječ. Pa ja mislim da on, te trikove kako on izvlači, to je nešto posebno. To je ko Babe Ruth kad je udarao s palicom u bejsbol. Pa mislim da je do sad najkvalitetnije skate, mislim što je i normala, evo, što duže skataš bolje si, evo. Kad god sam ga gledao, pitao sam ga Samire, kako ti to uspijevaš? On je rekao, samo koncentracija i mirnoća u vožnji. Jel on odiše tako nekom mirnoćom? Mater ti jebem! Doće doba da se ženiš. Frajeru, sad povlačim Oli 1,30 m, zato što se ženim, frajer. Ne bi vjerovao. To ti je neka sila. Zato ja jebem ti krvi u muhama. Pa super, čovjek se ženi i bilo mu je vrijeme, već ima... Već je u 30-ima duboko. Blistava karijera, nada se. Pa ne, pazi, on je u godinama, slušaj, jebi ga, to ti je takvo društvo da on mora nešto, jebi ga. On mora imat nešto, jebi ga, mora kao ja uzimam tebe, ti uzimaš mene, ma ko te jebe. Zaljubio se i to ti je to, razumiješ, hoće dijete. Hoće dijete, ali kažu kao nelegalno je ako nema ženu, jebi. Nek napravi malog Samirića i nek ide njegovim stopom, nek bude hrvatska nada. Jasno treba biti njegov kum ili Lile, pošto smo najbolji prijatelji nas trojica. Pa smo bacili kockicu i na svu sreću ispoje Lile. Šalim se Samire, malo mi je žao. Ali ušteda. Toliko o Samiru. Kat. Watch the ball.
Watch the way I climb around your hall. Walking up walls, sideways and I stall. Throw the web on you all. Back up with a U-Haul. Wreck your rep like Eddie on an LA strip with RuPaul. Yeah, you got the gall. A bitch in a shawl. Rockin' new mall. Poppin' pussy, knockin' niggas on Raw. Talking about he got a crazy Benz. Pattin' fussy every second. Where's the ATMs? When you peep at my shit, it's just a wavy lens. Dose secondary, yo, to what I bake for the fake. 2 shakes of scary spice and I'm off with the cake. On a rack for the track, let it cool off then black. Your whole crew want a snack after they nap running up on me. But I told y'all kids, that's for the company. My symphonic monopoly philosophy sloppily edges notes awkwardly. 2:45, brass amp with a gas lamp. White wig, slang Wolfgang. English chamber orchestrating a deadly banger. Cliffhanger, the stranger with anger. Prospect Park, the strangler. You couldn't catch me in the swamps. The 6 navigators, alligators, maps and calibrators. Yo, priest, throw the shit that keeps them on their toes like ballerinas. It's the return. It's the return. It's the return. It's the return. It's the return of the prime time vets. Cadet, you get pet, expect cassette epithets. Epileptic ellipses, my thought eclipses, lapses in your fractal jelly jar. Czar, dictator, often imitated and hated by many. Judge me by my flows, judge me by my flows and clothes. Foes, judge me by the fact on the track. I'll reenact a fact that is only known in an intimate zone with a mic bone I ignite. Bilo je teško, ali znam ljude kojima je bilo još puno teže. Dobar dan. Ja sam Ivan. Živim u Kerestinovcu i letom već 25 godina. A gdje je počet? Bio sam zvijezda, bio sam profesionalac, putovao sam svijetom, okusio sam slavu. Da, okusio slavu. Dotaknuo vrh, ali u jednom trenu teško je ovo govoriti. Povučen domoljubnim osjećajima, napustio sam sve to i vratio se u Hrvatsku na prve linije. I evo me na pepelu. Stojim ponosito i prkosno guram letvu. Ali nije lako. Ponekad prelazim i 100 kilometara da bih mogao drvu život dati. Mom drvetu. Dok vi vozite po parkovima, klikate po zidovima, mašću mažete šipke svakojake, ja po stijenama, proplancima, njivama i pustopoljinama letvi nektar dajem. Kada prolazite lijepom našom, osvrnite se i Ivan će biti tamo. Sve je za drvo dao.